My dad. Siyempre family ko. Step back. Luis Anggalam. Wala. Mawala yung family ko. As of now, syempre, pagiging MVP. Syempre, galing sa Letran Samboy Lee. My dad. Family. Dunk. Franny. Sandeka. Julius Naima. Nakapaglaro sa NBA. Samboy Lee. Mark Pingree. My family. Layup. Franny. Everyone. God. Back-to-back championship. Para po sa akin siguro si Calvin Ablogo po. Idol ko po kasi siya. Ako si Franyo ng Letran Knights. Ako si Kobe Monhe ng Letran Knights. Ako si Luis Anggalang ng Letran Knights. Tabangan nyo kami sa darating na NCAA Season 19.